Muy buenas. En este video vamos a hacer una actualización de la memoria RAM de este modelo de computadora. Como puedes ver, bueno, este es un portátil de Lenovo modelo 145 en que se va a hacer el cambio de la memoria RAM. Como pueden ver, pues la apertura del portátil es bastante fácil. Simplemente retirar cuidadosamente los tornillos y destaparlo con una uña de guitarra. Podemos apreciar el interior de este portátil, y como pueden ver, el portátil tiene un solo módulo para colocarle o cambiar la memoria, ya que el otro módulo está insertado en la placa madre. Este modelo viene con 8 GB de RAM, 4 internas y 4 en un módulo, por lo que solamente se le puede colocar otro. Entonces el máximo de para este modelo vendría siendo 12 GB según las especificaciones del fabricante. Aquí podemos ver que voy a de paso para una vez para cambiar la memoria. Voy a aprovechar aquí para hacerle una limpieza al ventilador, ya que, como pueden apreciar, está bastante sucio. El cliente dice que jamás se le había hecho algún mantenimiento. Ahí el ventilador, con unos tornillos fáciles, se retira cuidadosamente la fuente de poder con la board y las antenas que son de la Wi-Fi y del Bluetooth. Aquí también podemos ver retirar la pieza de cobre que hace de refrigeración para el procesador y el chip gráfico. Solamente el procesador, perdón, ya que el gráfico no está internamente dentro del procesador, que es un Ryzen 3. Bueno, se retira y nuevamente se vuelve a colocar suavemente. Los tornillos hay que sujetarlos, no darle mucha fuerza ni tampoco dejarlos bastante suave. Una vez limpiado estos componentes, se vuelven y se colocan. Bueno, ahora procedo a hacer el cambio de la memoria RAM, con mucho cuidado de no tocar los componentes electrónicos, ya que si estamos cargados de estática podemos dañar el componente electrónico. Bueno, ahora se procede también a hacer el cambio. En este caso el cliente compró esta memoria según las especificaciones antes mencionadas que se le dio para que lo comprara. En este caso es una memoria de 8 GB
DDR4, viajando a 2666 Hz, según las especificaciones que da el fabricante. Bueno, una vez colocada la memoria, se vuelve nuevamente a colocar la tapa. En este caso, pues este modelo es bastante fácil de abrir. Colocamos su respectivo tornillo con el cuidado de que no le vayamos a dar mucha fuerza y tampoco dejarlo tan suave. Bueno, una vez colocado todo el componente, se procede a encender el portátil y ver si quedó exactamente colocado la memoria. Para eso, pues se puede descargar el programa CPU-Z, instalarlo y ver en la parte de la memoria que efectivamente esté trabajando el cambio o la memoria que se colocó. De este modo, pues finalizamos el cambio y la actualización de este portátil.